अद्य सिद्धान्तकौमुद्याम् अजन्तपुल्लिङ्गप्रकरणे तृतीयो भागः डिसेम्बर् मासस्य 10 दिनाङ्कः। गतविषयायाम् अजन्तपुल्लिङ्गप्रकरणे रामशब्दस्य प्रक्रिया आरब्धा। ततः प्राक् प्रायेण अर्थात् नामपदेषु प्रकृतिः अर्थात् प्रातिपदिकं प्रातिपदिकसंज्ञा विधीयते सूत्रद्वयेन अर्थवदधातुरप्रत्ययः प्रातिपदिकं तथा कृत्तद्धितसमासाश्च इत्येताभ्यां सूत्राभ्यां प्रत्ययाः भवन्ति सुपः सुप्रत्ययाः सुऔजस् इत्यादि सूत्रेण विधीयन्ते। रामशब्दात् सुप्रत्यये कृते रामः इति रूपम्। कथं राम इत्यस्मात् सु इति प्रत्ययः क्रियते। सुप्रत्यये उकारस्य उपदेशे जनुनासिकयते इत्यनेन इत्संज्ञायां राम स इति स्थिते ससजुषोरुः इत्यनेन ऋत्वे खरवसानयोर्विसर्जनीयः इति रेफस्य विसर्गे रामः इति प्रथमाविभक्तौ एकवचने रूपम्। राम औ सु औ औ इति प्रथमाविभक्तौ द्विवचनप्रत्ययः। राम औ इति स्थिते प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इति प्राप्तं पूर्वसवर्णदीर्घं बाधित्वा वृद्धिरेचि बाधित्वा अर्थात् नादिचि इति निषेधस्य सत्त्वात् अवर्णादिचि परे पूर्वसवर्णदीर्घः न स्यात् इत्युक्तत्वात् वृद्धिरेचि इत्यनेन वृद्धौ रामौ राम औ अकाराद् औकारे परे औकारः एकादेशः रामौ। ततः रामाः राम जस् प्रत्ययः क्रियते। जस् प्रत्यये जकारस्य चुटु इत्यनेन इत्संज्ञा भवति। प्रत्ययाद्यौ चुटु चवर्गटवर्गौ इतौ स्तः इत्यनेन राम अस् इति स्थिते प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इत्यनेन पूर्वसवर्णदीर्घः रामास्। ततः ऋत्वं ससजुषोरुः इत्यनेन ऋत्वं खरवसानयोर्विसर्जनीयः इति विसर्गे रामाः रामः रामौ रामाः इति रूपत्रयं साधितम्। Any doubts in what we did last class? No? Okay, so let's move on. The next thing is actually there are only 7 vibhaktis. Prathamatah arabhya saptami. Sambodhana prathama ityeka vibhaktihi स्वीक्रियते किन्तु सा पृथक् विभक्तिः नास्ति. It is not separate vibhakti. What is a vibhakti? Can somebody tell me? And I say there is no sambodhana prathama vibhakti. What is vibhakti? Vibhaktihi nama ka? Huh? Vibhaktihi nama ka? Supanting. Right. हाँ सुप्रत्ययाः तिङ् प्रत्ययाश्च विभक्तिः इति संज्ञां प्राप्नुवन्ति विभक्तिश्च इति सूत्रम्. So it is only the sup pratyayas and the ting pratyayas which get the samnya called vibhakti. Right? Now if and as we know that there is only the sup pratyayas are only 21. So there is no separate vibhakti for sambodhana. It is just that sambodhanecha ityanena sambodhanepi prathama vibhaktihi vidhiyate. So sambodhana prathama pratyayas are the same as prathama vibhakti pratyayas. Prathama vibhaktau ye pratyayah अर्थात् सु औ जस् ते एव प्रत्ययाः सम्बोधनेपि भवन्ति. तर्हि कः विशेषः सम्बोधनप्रथमायाः प्रथमायाश्च इति चेत् एकवचनं सम्बुद्धिः इति सूत्रम्. सम्बुद्धिः इति संज्ञा विधीयते. सम्बुद्धि इस् अ टर्म्, इट्स् अ टेक्निकल् टर्म् आफ् व्याकरण. पदद्वयं वर्तते. एकवचनं सम्बुद्धिः. प्रातिपदिकार्थलिङ्गपरिमाणवचनमात्रे प्रथमा इति सूत्रात् प्रथमा इति अनुवर्तते. सम्बोधने च इति सूत्रात् सम्बोधने इति अनुवर्तते. कः अर्थः? सम्बोधने प्रथमायाः एकवचनं सम्बुद्धिसंज्ञं स्यात्. So there is no separate pratyaya. It is just the su pratyaya which is being used for sambodhana is being given a new name called sambuddhi. सम्बोधने प्रथमायाः एकवचनम् एकवचने एव विशेषः. प्रथमाविभक्तेः एकवचनस्य यदि सम्बोधने सह प्रत्ययः तर्हि सम्बुद्धिः इति संज्ञा दीयते. So since Panini defines the term sambuddhi and he defines some karyas using the sambuddhi samnya. That is why occasionally there is a difference between the rupa of prathama vibhakti and sambodhana prathama vibhakti. Nowhere, and I mean 100%, there is not a single case where there is a difference between dvivachana or bahuvachana rupas of sambodhana prathama.
प्रथमा विभक्तौ द्विवचने यद्रूपं बहुवचने यद्रूपं तदेव रूपं भवति सम्बोधनप्रथमायामपि द्विवचने बहुवचने च एकवचने एव विशेषः भवितुमर्हति सर्वत्र भवति इति नास्ति इट इज नॉट that always प्रथमा and सम्बोधन प्रथमा differ which if they differ only in the ekavachana and what is the reason because तस्य एकवचनस्य सम्बुद्धिः इति संज्ञा वर्तते तत् संज्ञा प्रयुक्तानि कार्याणि भवन्ति सम्बुद्धि संज्ञा प्रयुक्तानि कार्याणि सम्बोधने एव भवन्ति न तु प्रथमा विभक्तौ अत एव क्वचित् विशेषः दृश्यते अस्तु इदानीम् एकवचनं सम्बुद्धिः इत्यनेन राम सु इति स्थिते सम्बोधने यदि रामः सम्बोद्धुमिष्यते तर्हि सम्बोधने प्रथमा विभक्तौ हे राम सु हे इति केवलं सम्बोधनस्य सूचनार्थं we use the hey rama only to indicate that it is a sambodhana actually it is just rama and su right? So rama su iti sthite soja samothas ityadina supratyeye krite sambuddhiः ekavachanam sambuddhiः ityanena sambuddhi samnya asti asya supratyayasya it is a pratyaya which gets the samnya called sambuddhi तत्रापि उपदेशे अगनुनासिक इत्यनेन उकारस्य संज्ञायां तस्य लोपः इत्यनेन लोपे हे राम स इत्यस्ति यथा राम स इत्यत्र ससजुषोरुः इत्यत्र प्राप्तिः अत्रापि ससजुषोरुः इति प्राप्नोति तद् बाधित्वा कार्यमुच्यते एङ् ह्रस्वात् सम्बुद्धेः इति अग्रिमं सूत्रम् पदद्वयम् एङ् ह्रस्वात् सम्बुद्धेः हल्ज्ञाभ्यो दीर्घात् सुदिस्य प्रक्तं हल् इति सूत्रेण हल् इति अनुवर्तते लोपो व्योर्वलि इत्यतः लोपः इति अनुवर्तते हलः लोपः सम्बुद्धेः हलः लोपः इत्यतः सम्बुद्धिः नाम सम्बोधनप्रथमायाः एकवचनप्रत्ययः तस्य हलः लोपो भवति कदा भवति एङ् ह्रस्वात् एङ् इत्यस्मात् परः अस्ति चेत् एओ एकार ओकाराभ्यां परः अथवा ह्रस्वत्स्वरात् परश्चेत् सम्बुद्धेः हलः लोपः इति सामान्यतः अर्थः किन्तु अत्र अंगात् इति विशेषणं सम्बुद्धिपदेन आक्षिप्यते so if you look at this the words what is there in the sutra what does it tell एङ् ह्रस्वात् सम्बुद्धेः हल् लोपः एङ् ह्रस्वात् सम्बुद्धेः इति सूत्रे श्रूयेते पदे हल् लोपः इति पदद्वयम् अनुवर्तते कः अर्थः भवति एङ् ह्रस्वात् परस्य सम्बुद्धेः हलः लोपः इत्येव अर्थः किन्तु दीक्षितैः विशिष्टः कश्चन अर्थः दीयते एङन्तात् ह्रस्वान्तात् च अंगात् परस्य सम्बुद्धेः हलः इत्युच्यते अंगात् इति विशेष्यं sorry this is there's a typo here it is not visheshana it's a visheshya एङ् ह्रस्वात् इति विशेषणं अंगात् इति विशेष्यं आक्षिप्यते so when you say what is anga we'll study by the end of this class anga is another term which is used by Panini yasmat pratyaya vidhihi tadadi pratyayengam yasmat pratyayah vidhiyate that on which we add a pratyaya is going broadly it is called an anga for example if you add the su pratyaya to the word rama rama is an anga right. So angat iti visheshyam एङ् ह्रस्वात् इति विशेषणं तदा किं भवति येन विधिस्तदन्तस्य इत्यनेन तदन्तविधौ एङन्तात् ह्रस्वान्तात् च अंगात् इत्युच्यते अत एव सूत्रार्थः लिखितः दीक्षितैः एङन्तात् ह्रस्वान्तात् च अंगात् हल् लुप्यते सम्बुद्धेश्चेत् अर्थात् हे राम सु इत्यस्ति इदानीं हे राम स उकारस्य लोपे अस्य राम इत्यस्य अंगसंज्ञा वर्तते so anga we will define again later for now whatever is the prakriti can be treated as anga for now it is not the exact definition of anga but the prakriti which is rama that on which you add a pratyaya is an anga so here the anga is rama सूत्रार्थः कः एङन्तात् ह्रस्वान्तात् च अंगात् परः हल् लुप्यते अत्र ह्रस्वान्तम् अंगं वर्तते राम इति अंगं तच्च ह्रस्वाकारान्तं ह्रस्वान्तात् अंगात् परस्य परः हल् अर्थात् सकारः लुप्यते सम्बुद्धेश्चेत् सम्बुद्धेः सकारः therefore सकारलोपे हे राम इति रूपं clear so now the question is why that angat iti kimartham vaktavyam you could have just as well said एङः ह्रस्वात् च परः हल् लुप्यते सम्बुद्धेश्चेत्
what we hear from the sutra is eng hrasvat. Hrasvat paraha sambuddhehe hal lupyate. Engah paraha sambuddhehe hal lupyate. Even with that meaning, we do get here. There is a hrasva and following the hrasva there is a sakara. So, hrasvat parasya sambuddhehe halaha lopaha ityuktepi atra lopaha siddhyati. Kimartham angat iti akshepaha iti prashnaha. Is the question clear? The question is, what we did for deriving the sutrartha is, eng hrasvat sambuddhehe iti sthite, angat iti visheshyam akshepya, eng hrasvat iti angasya visheshanam ityuktam. Eng hrasvat iti visheshanam, angat iti visheshyam. Yena vis tadantasya, visheshanam tadantasya samyasyat, swasya cha rupasya ityuktatvena. Eng hrasvat iti visheshanam, engantat hrasvantat angat ityartha labhyate. That is what has been told by Dikshitar in the Sutrartha. Engantat hrasvantat cha angat hal lupyate sambuddhehe chet. He is introducing this word angat forcibly, even though it is not heard in the sutra, and this sutra is not in the angathikara, but still he wants this angat. He does not want the simple meaning of if there is an eng, a, o or hrasva followed by a hal of sambuddhi, that would be deleted. Is the simple meaning which would be we get from the sutra. But he adds this new parameter called angat, which means that the enganta or hrasvanta should belong to the anga. The anga should be either enganta or hrasvanta. So why that specification is the question. Because in this case there is no difference. Whether you say hrasvantat angat parasya sambuddhehe halaha lopaha athava hrasvat parasya sambuddhehe halaha lopaha, रूपे विशेषः नास्ति. ह्रस्वात् परः अपि अस्ति, ह्रस्वान्तात् अङ्गात् परः अपि अस्ति. किमर्थम् अङ्गात् इति विशेष्यम् इति प्रश्नः. सम्बुद्ध्याङ्क्षिप्तस्य अङ्गस्य एङ् ह्रस्वाभ्यां विशेषणात् नेह हे कतरत् कुलेति इति प्रत्युदाहरणं दीयते. हे कतरत् कुल इत्यस्ति. कतर इति शब्दः अकारान्तः सर्वनाम शब्दः. हे कतर सु इति क्रियते. संबोधने एकवचने सुप्रत्ययः. तस्य सुप्रत्ययस्य अदृड् इति आदेशः भवति. अड्डतरादिभ्यः पञ्चभ्यः इति सूत्रेण प्रत्ययस्य सुप्रत्ययस्य स्थाने अदृड् इति आदेशः. तत्र डकारस्य हलन्त्यम् इत्यनेन इत्संज्ञा लोपः. सो यु हाव् हे कतर अद्. डित्वात् यत्र प्रत्ययः डित् डकारः यस्मिन् प्रत्यये डकारः इत्संज्ञकः भवति तत्र टेः लोपः इति सूत्रमस्ति. टेः इत्यनेन अङ्गे अर्थात् कतर इत्यस्य यः टि. टि नाम किम्? वाट् इस् टि? रैट्. अचोन्त्यादि टि. अचः अन्त्यादि. अचां मध्ये यः अन्त्यः तदादि शब्दस्वरूपं टिसंज्ञं स्यात्. सो हियर यू हैव कतर. अचां मध्ये अन्त्यः रेफात् परः अकारः, अग्रे किमपि नास्ति, अकारः टि. तस्य टेः इत्यनेन अकारस्य लोपः. हे कतर अद् इत्यस्ति. क्लियर? दिस इज द प्रक्रिया ऑफ कतरत्. यू हैव हे कतर एंड अद्. नाउ and this, when you join this, it becomes he katarad. If you notice here, katara ityatra rephat paraha hrasva akarah asti. Hrasvat paraha sambuddhehe hal. Supratyayah sambuddhihi. Sambuddhehe avayavah hal asti. ह्रस्वात् परः सम्बुद्धेः हल् दकारः अस्ति. अत्रापि एङ् ह्रस्वात् सम्बुद्धेः इत्यनेन लोपः स्यात्. If we do not include angat in the sutrartha, if we just say whenever an eng, ekara, okara or hrasvaswara is followed by the hal of sambuddhi, that hal gets deleted. If that were the meaning, even here, since there is a hrasva akara, notice that dakara also belongs to the pratyaya. The pratyaya itself has a hrasvakara and it has a dakara. But if there is no anga, you still have a hrasvakara which is followed by a hal of sambuddhi. So the dakara should be deleted. But the rupa is he katarat, where dakara is not deleted. That is why Dikshitar says hrasvantat angat. Now, which is the anga is katara. That on which we have added the pratyaya is katara. This is the anga. The akara has been deleted. So now katar is the anga remaining. Katar iti angam, adu iti pratyaya. Hrasvantam angam nasti. There is no hrasvanta anga here, right?
ह्रस्वात् परः सम्बुद्धेः हल् अस्ति, ह्रस्वान्तम् अङ्गं नास्ति. This anga is rephanta and not hrasvanta. The hrasva akara does not belong to the anga, it belongs to the pratyaya. That is why he introduces the anga. If the anga is hrasvanta or enganta, then only there is a deletion, there is a lopa. If the hrasva belongs to the pratyaya, there is no lopa. That is why the meaning of eng hrasvat sambuddhehe is decided as engantat hrasvantat cha angat paraha hal lupyate sambuddheshchet. Atra hrasvantam angam nasti, atah atra lopah na bhavati. Atra lopam nivarayitum tatra angat iti akshipyate. Yes. Would you like me to explain it again, or is this okay? Just a curiosity question. The angasya, the definition of anga comes later in the sutra sequence or before? I mean, in the Kaumudi it comes later. Just for the Tritiya Vibhakti we have. In Panini, it comes before, is it? But giving the Vartikam. It does not matter, no. As in Panini, as long as it is in the Sapada Saptadhyayi, it does not matter whether it comes earlier or later. It is earlier. It's in the first chapter itself. Oh, okay. It does not matter. It does because in the Sapada Saptadhyayi, the Samya Sutra, for a Samya Sutra, the number does not matter. Wherever the Samya Sutra is, we can still apply it. Thank you. Okay. Somebody wants it to repeat. Okay, I'll just repeat the whole part once more. Okay, अस्मात् प्रत्ययविधिः इति 1.4.13 प्रथमाध्यायस्य चतुर्थपादे अस्ति तथापि okay, so now the question is एङ् ह्रस्वात् सम्बुद्धेः इति उच्यते. कः अर्थः? वर्णितः दीक्षितैः एङन्तात् ह्रस्वान्तात् च अङ्गात् हल् लुप्यते सम्बुद्धेश्चेत्. अङ्गात् इति विशेष्यम् उक्तम्. अर्थात् ह्रस्वः अथवा एकार ओकारः अङ्गस्य अन्ते अस्ति चेत्, अङ्गं ह्रस्वान्तम् एकार ओकारान्तं वा भवति चेत् एव लोपः, अन्यथा लोपः नास्ति इति सूत्रार्थः. खलु? किमर्थं तथा वर्णनीयम्? केवलं ह्रस्वात् परः सम्बुद्धेः हल् लुप्यते इत्युक्ते को दोषः इति चेत् हे कतरत् कुल इत्यत्र दोषः भवति. अत्र प्रक्रिया दर्शिता. कतर इत्यस्मात् सुप्रत्ययस्य अदडादेशे अदडादेशे डकारस्य इत्वे डित्वात् टेः इति टिलोपे हे कतर् अद् इत्यस्ति. अत्र अङ्गं भवति कतर्, रेफान्तम् अङ्गम्, अद् इति प्रत्ययः. यदि अङ्गात् इति नोच्यते तर्हि अत्रापि ह्रस्वात् परः सम्बुद्धेः हल् इत्यनेन अत्रापि एङ् ह्रस्वात् सम्बुद्धेः इत्यनेन लोपः स्यात्. There should technically be deletion here because there is a hrasva which is followed by hal of sambuddhi. Right? But since Dikshita says enganta hrasvanta cha angat, the anga has to be rephanta or hrasvanta. In this case, since the anga is not hrasvanta, it is rephanta, there is no deletion here. यद्यपि ह्रस्वात् परः सम्बुद्धेः हल् वर्तते तथापि ह्रस्वान्तम् अङ्गं नास्ति, तस्मात् अत्र लोपः न भवति. अत्र लोपं निवारयितुं तत्र अङ्गात् इति विशेष्यं दत्तम्. Now coming to Rama. Rama ityatra tu hrasvantam angam. Rama itself is the anga and it is hrasvanta. That is why we get deletion. He Rama su iti sthite supratyayasya lope. He Rama. Ramah Ramo Ramaha. He Rama. He Ramo He Ramaha. Ityatra bhedaha nasti. There is no difference in He Ramo He Ramaha. Vivachana and Bahuvachana are always the same. Right? Before that there is one more factor in एङ् ह्रस्वात् सम्बुद्धेः. एङ् ग्रहणं किमर्थम्? एङ् ह्रस्वात् सम्बुद्धेः इत्युच्यते. एङ् इति किमर्थं वक्तव्यम् इति प्रश्नः. केवलं ह्रस्वात् सम्बुद्धेः इत्येव सूत्रमस्तु. Why don't we just say ह्रस्वात् सम्बुद्धेः लोपः स्यात्? किमर्थम् एङ् ह्रस्वात् इति उच्यते? उत्तरं दीयते हे हरे हे विष्णु इति उदाहरणं दत्तं दीक्षितैः. कथं रूपम्? हरि शब्दस्य संबोधने एकवचने हे हरि सु इत्यस्ति.
ह्रस्वस्य गुणः इत्यनेन इकारस्य गुणः क्रियते हे हरे सु इत्यस्ति अत्र ह्रस्वः नास्ति एकार इज नॉट ह्रस्व that is why if we just say ह्रस्वात् सम्बुद्धेः there would not be guna there would not be सम्बुद्धि लोप अत्रापि सम्बुद्धि लोपः इष्यते हे हरे इत्यत्र एङ् ह्रस्वात् सम्बुद्धेः इत्यनेन सकार लोपः इष्यते तस्मात् एङ् इति उच्यते सेम प्रक्रिया इज फॉर हे विष्णु सु इति स्थिते ह्रस्वस्य गुणः इत्यनेन गुणे एङ् ह्रस्वात् सम्बुद्धेः इति सकारस्य लोपे हे विष्णु that is why the एङ् grahana to enable deletion of sakara when followed by ekara or okara. Right? Clear so far? But it is not so simple. When you have He Hari Su, why don't we delete the sakara first? Right? Atrapi hrasvaha asti. ह्रस्वस्य गुणः इत्येव अस्ति ह्रस्वः एव अस्ति हे हरि सु हे विष्णु सु इति स्थिते ह्रस्वः एव अस्ति आदावेव ह्रस्वात् सम्बुद्धेः लेट् द सूत्र बी ओन्ली ह्रस्वात् सम्बुद्धेः ह्रस्वान्ताद् अङ्गात् परस्य सम्बुद्धेः हलः लोपः अत्रापि ह्रस्वः अस्ति सम्बुद्धेः हलः लोपः भवतु सकारस्य लोपः लोपे कृते प्रत्ययलोपे प्रत्ययलक्षणम् इति सूत्रमस्ति even after a pratyaya has been deleted we can still do a karya based on that pratyaya by what we call as pratyaya lakshana even when the pratyaya has been deleted tannimittakam karyam bhavati pratyayalope pratyayalakshanam ityanena ह्रस्वस्य गुणः इति गुणः कर्तुं शक्यते तस्मात् ह्रस्वात् सम्बुद्धेः इत्येव सूत्रमस्तु एङ् ग्रहणं किमर्थम् इति प्रश्नकर्तुः आशयः that is what the questioner wants to say even if there is no eng even if the sutra is just ह्रस्वात् सम्बुद्धेः when we have he hari su we'll just apply ह्रस्वात् सम्बुद्धेः first and delete the sakara after the sakara has been deleted we can still do guna using ह्रस्वस्य गुणः and you have he hare what is the problem so why should you include eng here just reverse these steps so first delete the sakara and then do the guna iti prashnah हे हरि सु इति स्थिते ह्रस्वात् परत्वात् सम्बुद्धि लोपे आदावेव ह्रस्वान्ताद् अङ्गात् परः सम्बुद्धेः हल् लुप्यते इत्यनेन लुप्यते ततः प्रत्ययलोपे प्रत्ययलक्षणम् इत्यनेन प्रत्ययलक्षणे ह्रस्वस्य गुणः इति गुणः भवति तदा एङ् ग्रहणं नावश्यकम् सर्वत्र wherever you have a or o the a or o is derived from ikara so why do you need this is the prashna clear तदा किम् उच्यते so what is the question now हे हरि सु इत्यस्ति ह्रस्वात् सम्बुद्धेः इति लोपः करणीयो वा ह्रस्वस्य गुणः इत्यनेन गुणः करणीयो वा इति प्रश्नः now our question would be when we have हे हरि सु which should come first should the सम्बुद्धि लोपा come first or should guna come first is the question किम् उच्यते परत्वात् नित्यत्वात् च ह्रस्वस्य गुणः इत्येव भवति इति दीक्षितैः लिखितं परत्वात् नित्यत्वात् च फर्स्ट थिंग इफ यू नोटिस ह्रस्वस्य गुणः इस् पर ह्रस्वात् सम्बुद्धेः इति षष्ठाध्याये प्रथमपादे वर्तते ह्रस्वस्य गुणः इति सप्तमाध्याये तृतीयपादे वर्तते परं कार्यं भवति सर्वदा इत्यनेन परत्वात् ह्रस्वस्य गुणः इति भवेत् अपि च नित्यत्वात् देयर इज आल्सो वन मोर cause for doing ह्रस्वस्य गुणः first which is nitya now nitya means compulsory there are two contexts in which nitya is used in vyakarana one is to mean a compulsory sutra which is not optional that is one type of nityatva but also there is a technical term called nitya krita krita prasangi shastram nityam iti nityatvasya lakshanam krita akrita prasangi shastram nityam kaha arthah you have a sutra a and there is a sutra B. Okay. Now sutra A can apply both before applying B and after applying B. But sutra B will not apply if you apply A. Then we have this nitya anitya. For example here, this gunaha. Lope kritepi gunaha bhavati, lope akrite. When you have he hari su, if you delete the pratyaya first, ह्रस्वात् सम्बुद्धेः इत्यनेन सकारस्य लोपः क्रियते चेत् तथापि प्रत्ययलक्षणेन गुणः भवति if you do not delete the sakara also ह्रस्वस्य गुणः इत्यनेन गुणः भवत्येव whether you apply एङ् ह्रस्वात् सम्बुद्धेः or not you will still get the guna but gune krite if the sutra is only ह्रस्वात् सम्बुद्धेः and we do guna first then this would not apply
the lopa would not apply because there is no hrasva. Clear? So guna can apply either after the lopa or before the lopa, but lopa will not apply after the guna. So in this case we call guna is nitya and lopa is anitya. Gunaha nityaha krita krita prasangi. Lope kritepi gunaha bhavati, lope akritepi gunaha bhavati. Kintu gune krite lopaha na bhavati. If we do guna first, there will not be lopa. You should notice that the argument is assuming the sutra is only hrasvat sambuddhe. There is no engrahana. They are trying to prove why engrahana is essential. If there is no engrahana and the sutra is just hrasvat sambuddhe, after we do guna, there would not be sambuddhi lopa. But guna will happen either if sambuddhi lopa happens or not. So in this case, gunaha nityaha, sambuddhi lopaha anityaha. Ado paribhasha prakarane paribhasha asit. Paranityantarangapawadanam uttarottaram baliyaha. Parat nityam balavat. The nitya is even more powerful than para. So now you see that hrasvasya gunaha iti parasutram nitya sutram cha. It is both para and nitya. This being the case, we have to apply hrasvasya gunaha first. If we apply, that is the prakriyan siddhanta. We have to apply hrasvasya gunaha. He haris iti sthite paratvat nityatvat cha sambuddhi gunaha eva bhavati. We have to do guna. Once guna is done, there is no hrasva. So we cannot apply hrasvat sambuddhehe. That is why Panini had to say eng hrasvat sambuddhehe. Engantadapi angat sambuddhehe halaha lopaha bhavati. Tasmat sutre eng grahanam avashyakam. The conclusion is that is why we require eng in the sutra. Okay, is the argument clear? The question krita krita prasangi have hrasvaikara or dirghaikara. It depends on what is the visheshya. If you are saying krita krita prasangi vidhihi, yadi vidhehe visheshanam tarhi dirghaha, but I have taken krita krita prasangi shastram. Shastram ityasya napumsakatvat prasangi ityatrapi hrasvaha. Depends on the visheshya. If the visheshya is something else, say you are taking yogaha or vidhihi, then it would be krita krita prasangi vidhihi, krita krita prasangi shastram. Okay. Any questions with this eng hrasvat sambuddhehe? There are two questions, two shastra questions which have been dealt with eng hrasvat sambuddhehe. One was why say angat engantat hasvantat angat iti kimartham uchyate iti prathama prashnah. Eng grahanam kimartham iti dvitiyah prashnah. Both of these are not needed for for the rupa siddhi. Rupa siddhi is very simple. He Rama su iti sthite sambuddhi lopaha he Rama. But Kaumudi is not just a prakriya grantha, right? That is why Kaumudi is always easier if you have studied the Laghu Kaumudi earlier. Prakriyayaha jnanam yadi asti tarhi siddhanta jnanatham. Kaumudi is a grantha for Vyakarana Shastra Pravesha. You should know how the Shastra goes or how the Shastrakaras think. That is why all this is needed. If there are people who are studying Prakriya for the first time, please ignore all this and just concentrate on the Prakriya part of it. What is the sutra, where it applies and what is happening, right? That, and even for people who are studying this for a general knowledge of grammar, prakriya jnanartham yadi yate tarhi prakriya jnane eva lakshyam syat. Etadapi avashyakam, but this is more the shastra part than the prakriya part. Yeah. Now coming back to prakriya, he Rama ityasmat supratyaya krute ekavasanam sambuddhihi ityanena sambuddhi samyayam eng hrasvat sambuddhehe iti sambuddhi lope he Rama iti rupam. He Ramau, he Rama au वृद्धिरेचि हे रामौ प्रथमयोः पूर्वसवर्णः ऋत्वं विसर्गश्च हे रामाः द्वितीया विभक्तिः एकवचने अम् प्रत्ययः सौजसमोट् इत्यादिना अम् प्रत्ययः क्रियते सु औजस् अम् राम अम् इति स्थिते किं भवेत्? What would be the sutra to apply here? It's a question.
Can somebody attempt? What would be the general Sandhi Sutra to apply here? It's the first sutra that comes to mind when we see Rama Am. Kim bhavet? Vasuji? Hello? Okay. I can't hear him. Govindah vadati akassavarne dirghah. So the first sutra which we would think of applying here is akassavarne dirghah. Akah savarne achipare dirghah syat. Okay. Tasya apavadatvena kimapi asti va? Is there a sutra which is an exception to akassavarne dirghah? Hiralalji? No, same Akasavana Dirgha. Okay. So is there an exception to akassavarne dirghah which could apply here? Vasuji? I cannot hear you. Hello, can you hear me now? Yes, please do. Yeah. When the akara is a guna letter will is from atguna. Atogune. Exactly. Atogune. Akassavarne dirghah ityasya apavadattvena atogune iti sutram artsi. Kah arthah? Apadantadakarat gune paratah pararupam ekadeshah syat. If there is apadante akarah, tasmat gunah akarah gunah adeng gunah. अपदान्तादकारात् गुणे परतः पररूपम् एकादेशः स्यात् इत्यनेन अतो गुणे इति पररूपं प्राप्नोति. Right? So can we do ato gune, or is there something which overrides ato gune? अतो गुणे इत्येतमपि बाधित्वा किमपि सूत्रं प्रवर्तते वा? What did we do when we had Rama as? Tatrapi yamev sthitihi. Akassavarne dirghah iti savarna dirghe prapte tam badhitva Rama as. Ato gune ityanena gune prapte kim kritam? Satyam. Prathamayah purvasavarnah ityanena purvasavarna dirghah kritah. Akah prathama dvitiyayoh achipare purvasavarna dirghah ekadeshah syat. Iti sutrarthah. Paratvat. Ato gune is an exception to akassavarne dirghah. But Prathamayoh Purva Savarnaha is also an exception. When there is a clash between Ato Gune and Prathamayoh Purva Savarnaha, we always do Prathamayoh Purva Savarnaha. Paratvat, Vipratishedhe, Param Karyam. So here, Prathamayoh Purva Savarnaha iti Purva Savarna Dirghe Prapte. Adu Akassavarne Dirgha ityanena Savarna Dirghe Prapte. Tadapavadatvena Ato Gune iti Pararupe Prapte. Tad Badhitva Paratvat Prathamayoh Purva Savarnaha iti prapte kimapi na bhavati. None of these apply. Ami purvaha iti vishishtam sutram. Yatra yatra am pratyayah bhavati tatra sarvatra asyeva sutrasya pravrittihi. Wherever we have whether in sup or in tingantas, everywhere ami purvaha has to apply. Padadvayam ami purvaha. Iko enachi ityataha achi iti anuvartate. Akassavarne dirghah ityataha akaha इति अनुवर्तते. एकः पूर्वपरयोः इत्यधिकारः. अकः अम्यचि परतः पूर्वरूपम् एकादेशः स्यात्. अकः अक्वर्णेभ्यः अमि अचि अम् प्रत्ययस्य यः अच् अर्थात् अकारः तस्मिन् परे पूर्वरूपम् एकादेशः भवति. राम अम् इत्यस्ति. राम अम् पूर्व अकारः अक्. अकः अमि अचि अम अच् नाम अयम् अकारः. पूर्वपरयोः स्थाने पूर्वरूपम् अर्थात् अयम् अकारः एव आदेशः भवति. राम अम रामम् इति रूपम्.
So this is the same in Hari. It is Harim. Guru becomes Gurum. Whatever is the Pratipadika, effectively we are only adding the Makara. Because everywhere, wherever there is there is a Purva Rupa. Ami Purvaha ityanena Purva Rupe Ramam iti Rupam. Akaha Ami Achiparataha Purva Rupam Ekadeshah Syat. Purva Rupa overrides everything else. Whether it is Savarna Dirgha or Guna or Prathamaya Purva Savarna. Ramam iti Rupam. Prakriya is still very simple. It's just one sutra, Ami Purvaha. Rama Ami Purvaha iti Purva Rupe Ramam. Here. Then you have out. Su, au, jas, out. Out iti pratyayah. Tatra takarasya halantyam ityanena itsamya. So pratyayah vastutaha au ityeva shishyate. So why takara? Why should Panini say au and out? Prathama vibhakto dvivachane au iti pratyayah. Dvitiya vibhakto dvivachane out iti pratyayah. Kvapi rupa bhedah nasti. There is not a single case where there would be a rupa bheda between prathama dvivachana and dvitiya dvivachana. They are always the same. The pratyaya is effectively au. So why does he put a takara there? What could be the purpose of an extra takara? I think it is because he creates pratyahara with sutta. Exactly. And Right. and So he takara, creates wherever we have an Sudanapumsakasya Satya. You should notice that the itsamyas have different purposes. Right? For example, there is an itsamya. We did the previous Katarata. If there is a dakara as itsamya, there could be a lopa. If nakara is itsamya, there could be a guna nishedha or vriddhi nishedha or something else. Gher niti, there could be a guna also. But you should remember that one of the primary purposes of itsamya is also pratyahara. If there is no other purpose, then it would be to create a pratyahara. Adirantyena saheta, antyena ita sahitaha adihi, madhyaganam swasya samyasya ityanena pratyaharaha kriyate. Atra su iti sukaradharabhya su au jas out iti panchanam pratyayanam sut iti pratyaharaha kriyate. Panini wants to group these 5 pratyayas into one. They are given some other samya, which we will see later. To group those 5 pratyayas into one, he needs to create a pratyahara, an abbreviation. That is why he adds a takara at the end. And he says sut. Sut would mean su au jas out. And that is why the takara is there, and it does not lead to any change in rupa. Rama au vriddhirechi ityanena vriddhau ramau ityeva rupam. Ramam ramau. Tataha rama shas. द्वितीया विभक्तौ बहुवचने प्रत्ययः भवति शस् प्रत्ययः. शस् प्रत्यये शकारस्य इत्संज्ञा अपेक्ष्यते. तदर्थं नूतनमिदं सूत्रं लशक्व तद्धिते. पदद्वयं ल श कु अतद्धिते. इत् इति अनुवर्तते. ल श लकार शकार कु कवर्गः इत्येतेषाम् इत्संज्ञा भवति. उपदेशे अजनुनासिक इत्यतः इत् इति अनुवर्तते. आदिः इति प्रत्ययस्य इति. प्रत्ययस्य आदौ यदि ल श कवर्गाः सन्ति तस्य इत् इति संज्ञा भवति. अतद्धिते तद्धित प्रत्ययेषु न भवति. तद्धितवर्ज प्रत्ययाद्याः ल श कवर्गाः इतः स्युः इति सूत्रार्थः. So wherever there is a lakara, shakara or kavarga, kakha at the beginning of a pratyaya, it would get it samya, and there is no it samya if it is a tadhita pratyaya. So इदानीम् अयं तद्धितः नास्ति. शस् इति सुप्रत्ययः. प्रत्ययस्य आदौ शकारः विद्यते. लशक्व तद्धिते इति शसः शस्य इत्संज्ञा, शकारस्य इत्संज्ञा. अस् इति भवति. So just also the jakara gets its samya and it becomes as. Shas also becomes as. Rama shas iti asti. Lashakva tadhite iti shakarasya it samyayam tasya lope Rama as iti.
ततः किं भवति प्रथमयोः पूर्वसवर्णः यथा जसि पूर्वसवर्णदीर्घः क्रियते तथा अत्रापि प्रथमयोः पूर्वसवर्णः अकस्सवर्णे दीर्घः इति सवर्णदीर्घे प्राप्ते तस्य अपवादत्वेन अतो गुणे इति गुणे प्राप्ते परत्वात् पूर्वसवर्णदीर्घः इति रामास् प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इत्यनेन अकारस्य दीर्घे रामास् इति रूपम् अग्रे किं भवेत् जसि रामाः ऋत्वं विसर्गश्च कृतः किन्तु अत्र किञ्चित् भिन्नति before that there is a question about lashakva tadhite saying lashakavargaha can we say lavarga shavarga and kavarga why put kavarga only for the kakara ku इत्यस्ति अनुदित सवर्णस्य च प्रत्ययः उदित्वात् ककारः एव सवर्णान् गृह्णाति लकारः अपि सवर्णान् गृह्णाति किन्तु तदर्थं लवर्गः इति नोच्यते लकारेण निरनुनासिकः लकारः सानुनासिकश्च लकारः गृह्यते यदि अस्ति सानुनासिकः लकारः प्रत्ययेषु नास्ति शकारः अस्ति शकारस्य सवर्णाः न सन्ति कवर्गः कु इति उदित्वात् ककारः एव सवर्णान् गृह्णाति तदेव वयं कवर्गः इति वदामः वस्तुतः ककारस्य सवर्णाः इत्येव अर्थः पाणिनि just says la sha by ku he is stating ka kha ga gha nga right there is no varga if you mean in the sutrartha la sha kavargaha well yes maybe but it is lakarashcha shakarashcha kavargashcha la sha kavargaha or sorry it is actually lashcha shashcha kavargashcha la sha kavargaha iti samarthah so yeah so yeah it could be because गन्धान्ते श्रूयमाणः शब्दः प्रत्येकं सम्बध्नाति इति अस्ति किन्तु लवर्गः शवर्गः इति वा प्रयोगः नास्ति अतः एव कवर्गेण सह एव सम्बध्यते ओके हा इदानीं रामास् प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इत्यनेन पूर्वसवर्णदीर्घे कृते तस्मात् छसो नः पुंसि तस्मात् प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इति षष्ठाध्यायस्य प्रथमपादस्य 102 द्वितीयोत्तरशततमं सूत्रं then immediately he says तस्मात् छसः नः पुंसि तस्मात् अर्थात् कृतपूर्वसवर्णदीर्घात् शसः सकारस्य नः नकारः आदेशः भवति पुंसि पुल्लिङ्गे तेन अत्र रामास् इत्यत्र पूर्वसवर्णदीर्घः कृतः पुल्लिङ्गशब्दः सकारस्य स्थाने नकारादेशे रामान् इति रूपम् so where this applies only after we do पूर्वसवर्णदीर्घः because it says तस्मात् प्रथमयोः पूर्वसवर्णः तस्मात् अर्थात् कृतपूर्वसवर्णदीर्घात् छसः शस् प्रत्ययस्य नकारादेशः भवति हलोन्त्यस्य इत्यनेन अन्तादेशः सकारस्य स्थाने नकारः पुल्लिङ्गे भवति रामान् अतः एव रामान् हरीन् गुरून् पितॄन् सर्वत्र द्वितीयाविभक्तो बहुवचने नकारः श्रूयते so raman is the rupa Dikshitar there is an akshepa here can we do a natva अत्र नकारस्य स्थाने नकारः भवति वा इति प्रश्नः we'll see the answer in the next class because that Kupang is a sutra so but actually the natva will not happen he raises a question can we do natva and then the answer is that no there is no natva so the rupa is raman rama shas rama as प्रथमयोः पूर्वसवर्णः इत्यनेन पूर्वसवर्णदीर्घे रामास् तस्मात् छहो नः पुंसि इति नत्वे रामान् इति रूपम् we'll see the natva thing next class any doubts so far no can we stop येनाक्षरसमां नायमधिगम्य महेश्वरात् कृत्स्नं व्याकरणं प्रोक्तं तस्मै पाणिनये नमः मुनित्रयं नमस्कृत्य तदुक्तिः परिभाव्य च वैयाकरणसिद्धान्तकौमुदीयं विरच्यते